Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat UT, saya Firdayana Aksan, SEMSM, tutor online untuk mata kuliah manajemen keuangan. Senang sekali saya bisa menyapa Anda semua pada semester ini. Dalam mata kuliah manajemen keuangan ini, kita akan membahas terkait dengan manajemen keuangan yang merupakan cabang ilmu dari ilmu manajemen yang berfokus pada bagaimana sebuah organisasi baik perusahaan maupun individu untuk merencanakan, mengelola, dan mengendalikan sumber daya keuangan secara efektif dan efisien. Materi ini penting sebagai gambaran dasar untuk pemahaman lanjutan. Saya harap Anda semua dapat mengikuti tutorial ini dengan semangat dan aktif berdiskusi. Jangan ragu untuk bertanya atau berdiskusi melalui forum. Selamat belajar dan semoga sukses di semester ini. Salam hangat dari saya dan sampai jumpa di ruang tutorial online.